英語学習の時間がやってまいりました。皆さんいかがお過ごしでしょうか。時事ニュースで英語学習、イギリス BBC 最新1分ニュース使いながら、イギリス英語にしっかりと慣れて、英語力アップ、そして最新の情報から情報力もアップして、世界で何が起こっているのか、イギリスで何が起こっているのか、情報力アップしていきましょう。まず、英語字幕ありでこの1分ニュースを見て、ニュースのアウトライン、概要を聞き取れるのかチェックしていきたいと思います。次に2番目は、英語と日本語字幕を使いながら、難しい単語表現をしっかりと覚えながら、ニュースの詳細内容をチェック、情報力アップしながら、ポイントを一緒に声に出してですね、日本人が一番苦手と言われている英語を話す力、スピーキング力アップしていきたいと思います。3つ目は、字幕なしでイギリス、ブリティッシュ英語、早いですけども、しっかりと聞き取れるのか、リスニング力中心にアップしていきましょう。ここまでは英語を学びながらしっかりとイギリスで世界で何が起こっているのか、英語を学びながら情報力アップしますけれども、4番目はそのインプットした情報をもとに、今度は自分の英語言葉で思いや情報を相手にスピーチする。そして英語で相手に伝えるスピーチ練習していきたいと思います。日本人一番この力が苦手と言われていますけれども、マイクロソフトの生成 AI を搭載してチャットを使うと、無料でいつでも好きな時に好きな場所でこの練習ができますので、継続して練習することによってスピーキング力がどんどん上がっていくこと間違いなしです。英検9家事チャンネル、英語学習に使える動画、そして情報力アップに使える動画を上げていきますので、いいな、参考になるなと思ったらチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、応援よろしくお願いいたします。それでは BBC 最新1分ニュース使いながら英語力と情報力を上げていきましょう。Let's get it started. では左側の BBC 最新1分ニュース、右側の英語原稿ありで見ていきましょう。読まれているところカーソルを合わせていきますので、必要な方は参考にしてみてください。言語がなくても聞き取れそうだ、聞き取り挑戦してみようという方は、原稿は無視で左側の BBC ニュースだけ集中して見ていきましょう。それでは、Let's try to understand the outline of this latest BBC 1 minute news with English subtitles. Let's try it. それでは見てみましょう。This is BBC News, the headlines. The widow of Alexei Navalny has told the European Parliament that Vladimir Putin is a mobster whose gangsters killed her husband. With claims the death toll in Gaza has reached nearly 30,000, new details emerge about a petition. Thousands of farmers are gathering outside the Welsh Parliament in Cardiff, protesting against new environmental subsidy plans. Prince Harry will appeal against a judgment in favour of the UK government's decision to reduce his police protection while he's in Britain. Here in the UK, a man convicted of murdering Emma Caldwell 18 years after police first identified him as a potential suspect in the case. さあ、いかがだったでしょうか。字幕ありで見てみましたけれども、ニュースのアウトライン聞き取れましたでしょうか。1、2、3、4つ、5つぐらい、5つですね、トピックがありましたけれども、今から1つずつ、しっかりとですね、日本語訳、英語訳使いながら、単語、表現チェックをしながらですね、内容を見ていきましょう。では、左側英語、右側、日本語訳出てますけども、まず1つ目ですね。BBC のヘッドライン、見出しです。ヘッドラインの見出しということで、ロシアの反体制派のアレクセイ・ナワリヌイ氏が亡くなって未亡人となった奥さんですけれども、欧州議会でウラジミル・プーチン氏はギャング団、プーチン氏はモブスターですね、ギャングである。そしてそのギャングがですね、ギャングのような人が私の夫を殺したと、述べたということですね。ではここ単語表現を見ていきましょう。The widowというのはですね、The window ではなくて widow ですね。発音チェックしましょう。widow, the widow of Alexei Navalny ですね。widow というのは未亡人ということですね。覚えておきましょう。旦那さんがいなくなってしまった。widow ですね。覚えておきましょう。European Parliament、ヨーロッパ議会でこう述べたということで、Vladimir Putin is a mobster ですね。mobster というのはチェックしておきましょう。mobster。ギャングという意味ですね。mobster ですね。暴力団みたいなもんだ。mobster はギャングだ。日本語で言う暴力団ですね。mobster だと述べた
ということですね。そして、whose gangsters killed her husband? そして、それに関わるギャングスターズ、ギャング、集団がですね、私の夫を殺したと、いうことで、欧州議会で述べたということですね。未亡人となった奥さんですけれども、引き続き夫の意思を受けてですね、ナバリヌイさんの意思を受けて、この、ロシアを変えていくということを宣言していますね。これが一つ目のニュースでした。では、次この部分見ていきましょう。二つ目ですね。with claims the death toll in the Gaza ということで、今度は中東の問題ですけれども、中東ガザ、依然としてイスラエルがですね、ハマス壊滅、軍事作戦やっていますけれども、なんと、もう死者が3万人近くに達しているということですね。そして、今、停戦協議されていますけれども、new details emerge ということで、新しい情報が出てきているということです。では、ここですね、しっかりと一度音読をして英語を話すことに慣れて、日本人が苦手と言われているスピーキング力上げていきましょう。視聴者の方も声が出せる方は一緒に音読していただければと思いますので言ってみましょう。With claims the death toll in Gaza has reached nearly 30,000, new details emerge about a potential ceasefire. ね。この ceasefire というのは停戦という単語です。覚えておきましょう。New details 新しい詳細が emerge 出てきているということですね。そして potential ceasefire 可能性のある停戦についてということですけども、今交渉が続いていますけれども、双方の主張が食い違ってなかなか、停戦には至らないということですね。これが2つ目のニュースでした。では3つ目見ていきましょう。数千人の農民が、イギリスカーディフのウェールズ議会前に集まって新たな環境補助金計画に抗議しているということで、昨日もですね、YouTube チャンネルに動画上げましたけれども、ベルギーの首都でですね、農民の方がストを起こして一部、暴力行為なんかにも至ってですね、今本当に世界中で農民の方、農家の方たちの怒りが爆発しているということですね。ヨーロッパだけではなくてインドでも起こっていますし、本当に新しい規制とかですね、ロシアがウクライナに侵攻したことによって、ウクライナを支援しようということでたくさん、安くてですね、穀物を買ったりとすることで、世界のバランスが本当に崩れてきているのかなと思いますけれども、では、単語表現を見ていきましょう。thousands of farmers 何千という農家の人たちがですよね、gather 集まっている。どこにか outside the Welsh Parliament in Cardiff カーディフにある議会ですね、ウェルシュ議会の外に集まっていると。protesting 抗議をしながら何々に対してということで、New Environmental Subsidy Plans ということで、新しい環境サブシディ、補助金計画に対抗するためにということですね。いろんな国の政府がですね、新しい計画、補助金とかですね、環境法についての、法律を通そうとすると、いや、それでは衝撃が大きすぎるということで、こういう声が上がってきます。その3つ目は、世界のですね、イギリスの農家の方たちが怒っているということですね。プロテスト、抗議活動をしているというニュースでした。では、4つ目ですけれども、ハリー王子、イギリス滞在中の警察の保護を軽減するイギリス政府の決定を支持し、判決に対して控訴する。指示ではないですね、これ。この判決に対して控訴する予定だということで、ここ、英語を見ながら見ていきましょう。では一度、ここもですね、音読をして英語を話すことになって、スピーキング力上げておきたいと思います。では言ってみましょう。Prince Harry will appeal against the judgment in favor of the UK government's decision to reduce his police protection while he is in Britain. ということで、ハリー王子がイギリスにいる間に、警察の保護を減らすという決定をしたイギリス政府に in favor of 好意的な判決に反対するアピール、控訴をする予定だっていうことですね。いや、しっかりとイギリスで、守ってくれないと困るよっていうことで、控訴する予定だということですね。さあではここ単語表現見ていきましょう。
appeal against 以下に対して appeal 控訴するということですね。judgment というのは判決ですけれども in favor of 何々に好意的な judgment 判決ということで何に好意的か UK government's decision イギリス政府が決定した to reduce 減らすですね。何を減らすかは reduce 以下ですけれどもこのハリー王子がイギリスにいる間の彼の警察の保護を減らすと決定したイギリス議会に好意的な判決。これに対して、ここはもう一固めですね。appeal against、控訴するということで、しっかり守ってくれよということですよね。何かあったら大変じゃないかということですけれども、これが4つ目でした。さあ、最後ですけど、これもイギリス国内ですね。Here in the UK ということで、United Kingdom、イギリス国内、ここではということで、A man convicted of murdering Emma Caldwell。Emma Caldwell という方の murdering、殺人ですね。の convicted of、容疑、そういう容疑者を探していて、18 years after police first identified him。その容疑者と思われる人を identify、特定を18年前にしたということですね。その殺人事件における possible suspect、可能性のある容疑者ですね。特定してから18年になるということで、18年前殺人事件があって、まだ容疑者が捕まっていないということですね。ではここ単語を覚えておきましょう。convict of ですね。何々の容疑。convict of。convict of。ですね。この自動翻訳、の音声入力ですね。使うと convict of このふうに発音もチェックです。有罪判決者ですね。convict。有罪判決を受けるというような意味ですね。convict。convict of convict of 覚えておきましょう。convict of murdering Emma Crown ですね。identify っていうのは身元を特定するっていう意味ですね。さあ、では、英語、日本語を使いながらしっかりと新しい単語表現をチェックしつつですね、英語を学びながら情報力アップできたんではないでしょうか。まず一つ目はですね、ロシア関係のニュースですね。未亡人となったナワリヌイ氏の奥さんですけれども、夫の意思を引き継いで、ロシアを変えていく宣言をしています。そして、イギリス、ヨーロッパ議会でですね、スピーチをして、夫はあくまでもプーチン氏に殺されたんだと語ったということですね。二つ目はガザ。死者数が3万人近くになっている。そして停戦の可能性もあるけれども、まだはっきりとはわからないですね。そして、世界中の農家の方たちが起こっているということで、イギリスもですね、このように抗議活動が起こっているということですね。そして、残り2つはイギリス国内ですけれども、ハリー王子のイギリス滞在中の警護のあり方についてのニュース。そして18年前に起こった殺人事件のニュース。この5つでした。さあ、では次はですね、3番目。字幕なしでしっかりとイギリス英語を聞き取れるのかどうか集中して、見ていきましょう。しっかりと自分の耳をイギリスネイティブ英語の早い英語のですね、スピード、アクセント、発音、リズムに慣らしながら、リスニング力アップ。そして、学習した単語表現しっかりと聞き取れるのか、覚えているのか、単語表現力アップ。そして、英語を学びながら、しっかりと、今世界で、イギリスで何が起こっているのか、情報力もアップしていきましょう。Let's try to understand every details of this BBC latest 1-minute news, but this time without English subtitles. Let's try to understand every details only listening Native British English. Let's try. さあ、それでは字幕なしでネイティブイギリス英語を聞いてみましょう。This is BBC News, the headlines. The widow of Alexei Navalny has told the European Parliament that Vladimir Putin is a mobster whose gangsters killed her husband. With claims the death toll in Gaza has reached nearly 30,000, new details emerge about a petition. Thousands of farmers are gathering outside the Welsh Parliament in Cardiff, protesting against new environmental subsidy plans.
Prince Harry will appeal against a judgment in favour of the UK government's decision to reduce his police protection while he's in Britain. Here in the UK, a man's convicted of murdering Emma Caldwell 18 years after police first identified him as a potential suspect in the case. さあどうでしょうか。さあどうだったでしょうか。字幕なしで聞き取れましたでしょうか。この部分ですね、amount ではなくて、聞き取ったところですね、amount ですね。18年前に殺人事件があって、有罪と言われた男という意味ですね。a man ですね。amount ではなくて。さあ、では次はですね、4番目。今、3番目まではしっかりと英語を学習しながら、情報力しっかりとインプット頭にできたと思いますので、次はですね、日本人が一番大切にしないといけないこの英語を話して相手にスピーキングで自分の思いや情報を伝えるという英語を話す練習していきたいと思います。これにはマイクロソフトのですね、Copilot という生成 AI を搭載したチャットを使っていきますけども、これを使うと無料でいつでも好きな時に好きな場所でたくさん英語を話す機会を増やしていけるので、これを活用するとですね、そして継続的に練習することでどんどん日本人が苦手と言われている自分の思いや情報を英語で相手に伝えるというスピーチ力上がっていくと思います。では今から4番目、スピーチ練習どのようにやっているのかデモンストレーションしますので参考にしてみてください。使うのは今画面で映ったマイクロソフト Bing、この Copilot のチャットですね。2つ、話し始める前に注意点があって、まず1つ、英語で英会話しますので、言語設定をですね、日本語ではなくて、英語に設定変更をして練習するようにしましょう。これが1つ目ですね。2つ目は、このボタン、Use Microphone というボタンを押して、英会話、英語で話しかけますけれども、どうしても考えながら話すと間ができてしまいます。間ができると、このチャット、もう話が終わったと思って、強制的にリスニングを切り上げて、回答の方に移っていきますので、まだ話したいなという方はですね、サイレント、静かになるのではなくて、日本語で言う、みたいな感じで、well とかですね、I'm thinking about とか、何か声を出しながら最後までスピーチするといいと思います。気をつけるのはその2つだけで、あとはですね、私の場合は最新ニュースをもとにいろいろとインプットした情報をですね、自分の思いとともに相手に伝えながら英語を話す練習をしています。それでは、今からどのように英会話をこのコーパイロットとしているのか、デモンストレーションしますので、ぜひ参考にしてみてください。Let's practice speaking in English. Let's try it. では、このボタンを押して英会話スタートしていきたいと思います。Hi Bing, how are you doing today? I had a very good sleep and I've tried to improve my speaking ability this morning too.Because practice is very important for everything if we want to improve something, which we want. So, as a part of my practice, I would like to share latest news. This time I got BBC News from 1 minute's latest news by speaking in English with you. So, I hope you are ready to hear my speech in English.こんな感じで聞いておってくれます。I'm glad to hear that you had a good night's sleep and are working on improving your speaking skills. Practice truly is essential for growth. Right. Now I'm all ears for your English speech. Please go ahead and share the latest news from BBC with me. Please go ahead and share the latest news from BBC with me. BBC News highlights. Biden wins Michigan primary despite Gaza protest vote. That's right. Joe Biden secured an easy victory in the Michigan primary, even amidst backlash over his support for Israel. Police seize 72 guns from French film star Alain Delon's home. Alain Delon, known for his tough guy persona on screen, was found to not have a gun permit. Adele postpones March show dates due to sickness. The star shared on social media that doctor's orders left her with no choice but to rest. Free tuition, a beacon of hope for medical students. After a former professor donated $1 billion to a Bronx school, students see hope for expanding access to medical education. Why South Korean women aren't having babies. Despite spending billions to reverse its low birth rate, South Korea may not be fully addressing young women's needs. That's right. Australia mourns couple found dead.
Friends and family remember Jesse Baird and Luke Davies as talented and caring young men. Inside the famous Sistine Chapel after crowds leave. At night, a team of experts monitors and cares for Michelangelo's frescoes. UK power station burns wood from rare forests. Drax use timber from precious Canadian trees while receiving environmental subsidies. Catalonia's farmers demand more help over drought. Spain's lack of rain has farmers seeking additional government assistance. Google's woke AI problem won't be an easy fix. The firm paused its AI image generation tool after claims it was overcorrecting against the risk of being racist. Remember, practice makes perfect. Keep honing your speaking skills and feel free to share more news or anything else you'd like to discuss. All right, thank you very much for sharing the latest news you got from BBC. So the latest news, first one I got from this time from BBC is about Russia. The widow of Alexei Navalny said that, and she spoke at the European Congress, and she insists that Vladimir Putin is a murderer who killed her husband. And according to other news sources, this widow is promised to continue her activity to change Russia and the current Russian government. The top is Vladimir Putin. Thank you for sharing the news. It's important to stay informed about global events. Right. However, I'd like to clarify a few points based on the information you provided. Okay. Alexei Navalny is actually a male political activist and opposition leader in Russia, not a she. He has been a vocal critic of President Vladimir Putin and has faced legal challenges in Russia. The reference to Vladimir Putin is likely a typo or a misunderstanding. That's right. The correct name is Vladimir Putin, who is the current president of Russia. The widow you mentioned is likely Yulia Navalnaya, Alexei Navalny's wife. She has been actively involved in advocating for change in Russia and has spoken out against the government. Thank you again for sharing this news, and keep up the great work with your English practice. If you have any more news or topics you'd like to discuss, feel free to share. All right, thank you very much for your feedback and the correction. Because now I am using, how can I say this function? I'm speaking and you are catching up what I said. So sometimes my pronunciation is not good. That's why it's feel like a misunderstanding or mistypo. But it's okay. This is for me practice speaking. Practice for speaking in English out loud. So let me continue. Second news I got from BBC is about situation in Middle East. According to BBC, the death toll is unfortunately almost reaching to 30,000. Even though now negotiations to make it happen about ceasefire is going on, but it is still uncertain, unclear whether this conflict and the ceasefire can be possible option for both of them. But what we know is catastrophic events situations is now going on in Gaza areas especially. But we are not sure how this conflict between Israel and Palestinians will end. Thank you for sharing the news, and I appreciate your efforts in practicing your spoken English. Let's discuss the situation in the Middle East based on the information you provided. Israel-Palestine conflict. The conflict between Israel and the Palestinians has been ongoing for decades, with recent escalations in violence. A ceasefire is currently in place, but the situation remains tense. Negotiations are underway, but the outcome is uncertain. The death toll has been tragically high, affecting civilians on both sides. The Gaza Strip has been a focal point of the conflict, with airstrikes and rocket attacks causing significant casualties. It's essential to continue monitoring developments and hope for a peaceful resolution. Remember, staying informed and discussing global events in English is an excellent way to practice your language skills. If you have more news or topics you'd like to share, feel free to continue.
you very much for your reply and additional information. So, third news I got from BBC News. It's very difficult to pronounce TH sound. Third news I'd like to say. Three, how can I say? The number 3 news is what I mean. Anyway, it seems like farmers in United Kingdom is getting angry about the new regulation or something like that. But I read that this trend, the anger from farmers, is not only happening in United Kingdom. For example, yesterday I knew that there is a mass protection by farmers in Brussels, Belgium. They are against and their anger is surpassed the tipping point, and some of protesters used violence to express their anger against politicians and their parliaments. So, I know some regulations is now under changing and the anger from farmers is mounting right now. But could you tell me why farmers like in United Kingdom and other Europe areas got so angry? Could you tell me the reason why? Certainly. The frustration and anger among farmers in the United Kingdom and across Europe have been simmering for some time, leading to protests and demonstrations. Let's delve into the reasons behind their discontent. Cost of living crisis. Farmers are already grappling with the cost of living crisis, which affects their livelihoods. Rising expenses, including fuel costs and other essentials, have put additional pressure on their financial stability. Many farmers feel that their income is insufficient to cover basic needs, making it a fight for survival. Regulatory burden. Burgeoning bureaucracy is a significant concern for farmers. They face administrative hurdles, paperwork, and compliance requirements that can be overwhelming. Late payment of EU subsidies exacerbates financial stress, as farmers rely on these funds for their operations. Competition from imports. European farmers are competing with imports from other countries. These imports often come at lower prices due to different production standards and cost structures. Some farmers believe that EU policies aimed at sustainability and environmental protection have made their sector less competitive. Common Agricultural Policy (CAP) revamp. The EU's Common Agricultural Policy (CAP) allocates significant funds to direct payments for farmers as a safety net. However, recent changes require farmers to allocate a portion of arable land to non-productive features, implement crop rotations, and reduce fertilizer use. Many farmers argue that these measures make European agriculture less competitive and reduce the value of their direct payments. Inflation impact. Inflation has eroded the purchasing power of farmers' direct payments. They are expected to do more with less support, leading to frustration and financial strain. National and EU-level protests. Protests have erupted in various European countries, including the Netherlands, where livestock production reduction was demanded to reduce nitrogen oxide emissions, and Germany, where tax breaks on agricultural diesel are being phased out. France has witnessed large-scale demonstrations, with farmers blocking motorways and expressing their grievances to the new prime minister. Environmental directives. Farmers are concerned about the growing list of environmental directives. Some perceive these regulations as burdensome and detrimental to their businesses. The tension between sustainability goals and economic viability has fueled their anger. In summary, farmers are voicing their frustration over a combination of factors: financial challenges, regulatory complexities, competition, and policy changes. Their protests highlight the urgent need for support and sustainable solutions in European agriculture. Keep practicing your English and feel free to share more news or discuss any other topics. Okay, thank you very much for your deep knowledge, and it will help me a lot, not only English abilities, but also for deepening my knowledge and ideas about what is going on in the world. So I think this kind of practice, having chat with you about this kind of
this kind of topics happening around the world in English is very good, not only improving my English skills but also widening my knowledge. By the way, I am Japanese and I think I am not good at TH pronunciation. TH pronunciation, for example, thank, like that. So could you give me a little tips how it is possible to make a good pronunciation about TH sound for Asian people like Japanese? You're very welcome. I'm glad our chat is helping you improve your English skills and expand your knowledge. TH pronunciation can indeed be a bit tricky, especially for non-native speakers. Let's focus on the two common TH sounds. Voiceless TH, theta. This sound is found in words like think, math, and bath. Here's how to produce it. 1. Place your tongue gently between your upper and lower teeth. Blow air out without vibrating your vocal cords. The tip of your tongue should touch the back of your upper front teeth. Practice saying words like think and bath slowly, paying attention to the position of your tongue. Voice TH. This sound occurs in words like this, that, and brother. To create it, 1. Place your tongue in the same position as for the voiceless TH. This time, activate your vocal cords to produce a gentle vibration. Say words like this and brother while maintaining the tongue position. Tips for practice. Mirror practice. Stand in front of a mirror and observe your tongue position as you say TH words. Minimal pairs. Practice with minimal pairs, words that differ only in the TH sound. For example, think versus, sink, this versus, sis. Slow and clear. Start by saying TH words slowly and clearly. Gradually increase your speed. Listen and repeat. Listen to native speakers saying TH words and mimic their pronunciation. Tongue twisters. Try tongue twisters containing TH sounds. Theo threw 3 free throws. Okay. She sells seashells by the seashore. Alright. Remember, consistent practice is key. Keep working on it and you'll improve over time. Thank you very much for your great advice about pronunciation of TH sound. Let me try at the last time. Let me say this practice. She sells seashells by the seashore. How was it? You're doing wonderfully. Let's practice that tongue twister one more time. She sells seashells by the seashore. By the seashore. Remember to place your tongue gently between your teeth for the SH sound and maintain the same position for the S sound. Keep it up and soon you'll master those tricky TH sounds. こんな感じで、Microsoft Bing とですね、英会話してみましたけれども、少し間があったり、うまく伝わらなかったりしますけれども、基本的にはですね、人間と英会話をしているような感じで、無料で、いつでも好きな時で、ネットとパソコンもしくはスマホがあればですね、練習ができるということで、本当にこれをどんどん活用すると、たくさん英語を話す機会を増やして、そして英語を聞くこともできますし、こういうふうに見ることもできますので、新しい単語や表現、情報にもどんどん触れてですね、英語力アップ、情報力アップにどんどんつながっていくんではないかなと思います。さあ、いかがだったでしょうか？今回の時事ニュースで英語学習、BBC ニュース、最新1分ニュース使って、英語力と情報力アップしてみましたけれども、イギリス英語に、慣れましたでしょうか？聞き取れましたでしょうか？いろいろ新しい単語や表現もたくさん出てきて、そして今世界で、イギリスでどんなことが起こっているのか、しっかりと情報力も英語を学習しながらアップできたんではないでしょうか。こんな感じで、英検1級家事チャンネル、英語力アップ、情報力アップにつながる動画どんどん上げていきますので、いいな、参考になるなと思ったらぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリックよろしくお願いいたします。一緒に英語力と情報力どんどん上げていきましょう。Thank you very much. TH サウンド注意しないといけないですね。Thank you. Thank you very much for your watching this video till the end. I hope you will check my next video as well after subscribing my channel, Eiken EQ Kaji channel. Let's improve our English skills and expanding our information knowledge together step by step. See you next time. Thank you very much for watching. Have a good day. Goodbye.